Moien Nathalie, wéi geet et? Moie Marc, mir geet et gutt, an dir? Alt esou, ech si scho midd an ech muss nach eng Kéier op de Büro goen an den Owend muss ech eleng kachen. Wéi dann? Ass d'Isabelle net doheem? Nee, hatt geet zanter zwou Wochen owes an de Fitness, da sinn ech eleng doheem. Mécht hatt gär Sport? Jo, méindes a freides geet hatt an de Fitness a mëttwochs spillt hatt Tennis. Hatt ass ganz motivéiert. Mécht hatt nach en anere Sport? Jo, hatt geet de Weekend heiansdo schwammen. An däi Mann, mécht hie Sport? Nee, hie mécht ni Sport. Mee mir ginn ee bis zweemol d'Woch trëppelen. Dat ass och e Sport. Wat mécht hien dann a senger Fräizäit? Hien ass owes gär doheem. Hie kuckt gär Tëlee, liest e Buch oder mécht gär Sudokuen. Wat maachen deng Kanner gär? Si spille gär Fussball am Gaart a si gi gär op den Trampolin. Gi si och mat trëppelen? Jo, si maache ganz gär Trëppeltouren. Si ginn immens gär an de Bësch. Ah, wéi flott! Ech gi ganz gär an de Bësch reiden. Mäi Meedche reit och a mäi Jong fiert vill Vëlo. Et ass schonn erëm esou spéit, ech muss lo goen. Äddi Nathalie! Äddi Marc!